tylko na jednym miejscu. Jesteśmy narodem o wielowiekowej historii, tradycji i kulturze. Dziś zaprezentujemy Wam cząstkę naszego dorobku narodowego. Na początek taniec Oberek, który jest polskim tańcem ludowym. Charakteryzuje się żywym tempem i skoczną melodią. Jest bardzo lubianym tańcem na wsiach w wielu regionach Polski. Nagle
wzniósł się z niego biały, dostojny orzeł. Długo wpatrywał się w pięknego, białego orła, który dumnie unosił się na tle zachodzącego słońca. Widok ten zrobił na nim tak duże wrażenie, że postanowił w tym miejscu założyć osadę, którą nazwał od gniazda Gniezno. Była to pierwsza stolica Polski, a biały orzeł na czerwonym tle stał się jej symbolem. Godło zmieniało się przez wieki, ale orzeł biały towarzyszy nam do dziś. Drugim naszym symbolem narodowym jest flaga. To dwa połączone ze sobą kolory. Biały symbolizuje czystość, jaką reprezentuje orzeł, a czerwony jego waleczność i odwagę oraz krew przelaną przez Polaków w obronie ojczyzny. Flaga Polski była wszędzie tam, gdzie ważyły się losy naszej ojczyzny. Teraz możecie ją zobaczyć przede wszystkim podczas uroczystości i na budynkach państwowych. Każdy z Was może wywieźć ją przed swoim domem, na przykład podczas świąt narodowych 3 maja czy święta niepodległości 11 listopada. Ustanowiono również Dzień Flagi 2 maja. Pamiętajcie o tym, że flagę należy szanować. To nasz symbol narodowy. To nasz kolejny symbol narodowy. Hymn. Ta pieśń powstała, gdy Polska była w niewoli i zniknęła nawet z mapy Europy. Polacy nie mogli się z tym pogodzić. Walczyli o naszą ojczyznę. Jednym z nich był Józef Wybicki, który napisał słowa hymnu we Włoszech, gdzie powstawały legiony polskie. Hymn przez lata śpiewany był przez polskich żołnierzy. Dodawał mu otuchy i zagrzewał do walki. Teraz najczęściej słyszymy Mazurka Dąbrowskiego. Taki tytuł nosi nasz hymn. Podczas ważnych uroczystości narodowych, patriotycznych, państwowych, ale również sportowych. Każdy Polak powinien znać jego słowa. Hymn to wyjątkowa pieśń. Nauczycie się go raz i zapamiętacie już na całe życie. Ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Dziś wielkość mam w całej ozdobie. Widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nadludzki osłaniasz z jego wiernym ludem, jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem. Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono, tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niebem rozciągnionych, gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, gdzie panińskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na kruszy bocianie. Bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwszą ukłon są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy jednej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie nie innej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światła cienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie ktoś o mnie stoi i być tak musi, choć się tak nie stanie przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie. Narodowi polskiemu zawsze towarzyszyły w trudnych i ważnych momentach historycznych pieśni i muzyka. Zaprezentujemy Wam utwór z czasów Powstania Warszawskiego Dziś idę walczyć, mamo.